Gangjung Food Art. Kita pengen ceritanya kita pengen naik kapal ini. Yang mana? 4 orang, ini 15. Ini kalau ini ada yang itu. Ini loh. 1 orang 15. Itu ya. Ini 10. Ini kan manual semua, ini jadong otomatis. Jadong. Kalau sudong kita gini, yang jadong ini jalan sendiri enak. Piye, apa sing anu? Jadong 20.000. Sing ayo. Ayo sudong. Jadong. Ya. Harga. Ini yang mana? Ini apa? Sudong apa? Ini ada yang nyetir. Aja. Ini VIP gitu. Ini apa? 10.000. Ingan kan orang. Oh ya, sing iki gimana? Ki wong loro tok lho. Iki wong pira iki? Apa tidak? Loro kan karone. Tapi mau wong bapak desa iki. Pati iya. Ya wong bapak desa iki. Jadung. Jadung bisa ngoperasiin toh. Iya, dia operasi. Kalau sudong kan kita yang aja. Sudong aja apa ya? Sudong aja dong. Sudong aja biar Sudong ae. sudong. Yang ini berarti yang ini lah. Yo. Kacok bot. Kan 4, nah iki 22. Lah kan langsung berapa tahu dua. Yo 4 lah. Oh, 4. Dua-duaan tetap tabrakan kita mana. Kita coba naik yang itu. Yang kacok bot Sebenarnya namanya kacok bot. udaranya masih Jadi nggak ada yang nyewa ya di sini ya. Cuma kita doang ya. ini nanti kuat enggak sampai di sana. Ya karena kita udah stuck di tengah laut nggak bisa. Soalnya tangan saya udah masukin tandanya di Ya, kita turun aja anginnya lumayan gede. tahu nggak ini gimana, ini kayak orang kayak nggak punya tangan. Biro. Ya masih penuh dengan banyak ini kita coba op pakai pelampung. Kami 400 ribuan. Samsi bangun. Oh, bisa. Oh, bisa. Kita juga Tariknya kasar. Oh, biar klep. Oke. Ini mau kemana? ditarik, ini harus tarik tuh biar aman. Ini 20.000. Banyak orang konyol yang anginnya banyak main di sini ya. Banyak ya. Jadi Ini sebenarnya anginnya banyak, jelasin. 20.000-an itu 30 menit tapi dikasih gratis 30 menit. Soalnya di sini galak. 한국말로가 잘해요. 네, 네. Siapa yang di sini ngomong? 카드. Kado. Oh, ya Kang Bakti. 생각합시다. Gimana? Ini anginnya banyak banget, berani toh. Dan hanya orang konyol yang mau seperti ini. Bangsat. 우리나라 사람이야. 인도네시아. Ya, ini orangnya ini suka sekali soalnya Gue mau sama Dilan, Bang. kayaknya sudah beberapa hari nggak laku Karena angin ya. karena angin. Angin beneran anti mainstream banget. Aduh, beneran anti mainstream loh. Kita ini parah banget. Ini kayaknya aku nggak bisa ngerekam. Enggak kok, 4 orang sekalian kok. Oh, enggak kok, 2 kok. Bro, dia nyetir sendiri tuh. Oh, kita nyetir sendiri tuh. Waduh, 뭐 있어요? Ada, mau 저 누가 운전할 거다. Tiga. nggak disetirin, bro. Kau nyetir ya? 저기
Sini aku. Oh, 4 orang bisa. Oh, dubun-dubun. Ya. Yo. Kau nyetir lah. Kau nyetir. Ini jam berapa? Ngomong dah, kau mau nyetir gitu. Saya mau nyetir. Di nakoda. Aku nggak tahu sih. Nggak tahu bener. Kau sesat, kau tanggung jawab. Aduh. Ini tinggal Gimana tutorial? tahu. Ya, semoga aman. Beloknya gimana? Belakang gue ke depan maju kayak kau. Kita sekitar gitu loh. Gasnya mana gasnya? Ini gas ya. Ini switcher. Ini setirnya nanti sesat gitu. Nah, kita nanti pakai gaya cuci piring. Jadi Abang Leo mau 아, 스톱. 흔들지 말고. 네. 너 일로 밑에 또. 이거 뭐라고요? 예. 넘어가지 말고 가쪽으로 가지 말고 가쪽으로. 네. 파킹할 때 네. 바람이 많이 불잖아. 바람이. 네. 한국말 알아듣지요? 예, 알았어. 바람이 많이 불면 이쪽으로 오면 확 떠내려가. 네. 재밌으면 바람이 더 불어요. 예, 알았어. 그리고 저 위쪽으로 가야 돼. 예. 저서 일로 보니까 저 위쪽으로. 네. 그러고 돌아오실 때 예. 파킹할 때 주차할 때 네, 진짜 네. 주차할 때 바람이 불면 주차하기 어려워. 예. 그럼 저 멀리서 네. 일자로 쫙 돌아. 아. 그러고 슬로우. 예, 알겠습니다. 오케이? 예. Gasnya di. kasih kilo. jadi intinya kita 자, 흔들지 말아요. 흔들지 마라. 네. 자, 뒤로 당기면 후진. 네. 당겨봐. 손 떴지. 오케이. Waduh, aku agak khawatir ini. Kamu biasa nyetir Cikeca toh? 위로. Ya, hei. Iya. Itu nggak jalan tuh. Main nggak jalan. Oh, mundur. Mundur sampai belok ke sana ya. Mereka berdua kok kenapa mundur jalannya ya? Kenapa kita mundur? Dimajuin terus tikung sana. Apa ande? Apa? Oh, bisa. Ah, kau ini pertama kali nyetir apa? Pertama kali nyetir. Berarti belum pernah nyetir mobil juga. Belum. Nah, pelan aja, kita pelan-pelan aja. Jadi sebenarnya itu kita termasuk orang kuat ya. Jam belok-belok. Saya sebenarnya takut. Malik seperti itu. Oke. Ya miring ya. Kok cepet banget ya? Enggak lah, pelan banget. Tetap loh. Apa cepet sih? Tapi asik loh. Itu jadi batasnya kuning-kuning itu ya? Ya nggak boleh lebih. Stop aja. Dia 4 orang bisa. Stop aja. Hah? Enggak, ini loh maksudnya. Kita sedang naik kapal bernakoda bersama Ai. Bagaimana perasaan Anda menakodai kapal ini? Ya aja. Sebelum Anda menakodai sebuah hubungan yang lebih serius, Menurut saya sih ya itu hal yang wajar ya. Kita tuh sebagai pemimpin
harus bisa menakodai. Iya, kan seperti itu. Eksistensi dari menahkodai dan menodai. Nah, ini kita mau belok cuma kalau posisi miring gini goyang-goyang gitu. Jadi kita mau ke pinggir sana saja. Oke. Ya kita ke pinggir saja. Oke. Nah, kita harus pelan-pelan. Masih bersama dengan saya dan Ai yang gantian mengemudi karena cuaca yang sangat dingin karena anginnya sembrigit. Saya menahan dingin, mulai pilek, dan namanya Ai sangat menikmati menjadi nahkoda kapal ini sebelum memutuskan untuk menahkodai sebuah hubungan. Jadi kita kembali ke pertanyaan yang tadi. Anime yang paling Anda sukai sepertinya dari Naruto adalah Itachi. Ya, nah karena itu karakter yang bagi saya itu bukan karakter utama ya, tapi sangat berperan dalam plot twist alur ceritanya. Lalu mengenai Itachi yang rela mengorbankan klannya sendiri untuk kemakmuran Konoha, Ya, itu pandangan Anda seperti apa dari fans? kalau direalitaskan dalam kehidupan nyata itu mungkin sulit dan juga akan bisa dilakukan orang. Ini hanya cerita fiksi. Tapi kan nilai-nilai kehidupannya ada. Jadi ya di pengorbanan dia rela kehilangan keluarganya, kehilangan klannya. Klan itu ya kayak apa ya, Marga. nah marganya ya, dia rela mati oleh adiknya sendiri kan, karena dia pengen mati di tangan adiknya sendiri. Ya intinya dia tuh rela lah kehilangan segala macam dan diklaim sebagai pengkhianat, penjahat. Sebenarnya tujuan dia tuh kan untuk melindungi desa gitu, walaupun dari balik bayangan. Intinya untuk perdamaian. Itulah. Meski pada akhirnya perdamaian yang dia idam-idamkan itu belum sepenuhnya terwujud. Ya karena adiknya sempat tidak mau menerimanya. Setelah adiknya itu tahu bahwa kenyataannya Itachi itu ya seperti itu hidupnya di desanya lah. Jadi adiknya ini membalaskan dendamnya demi dan menghancurkan desa tersebut. Lalu Ini beberapa waktu kemudian si Naruto itu ya, oh kita jadi cerita anime. kita apapun bisa diceritakan ini. Nah, semua orang tahu Naruto. Tapi ada orang yang tidak tahu Naruto. Ya Pak. Orang-orang tua Oh. yang lahir tahun 60, 40 nggak tahu Naruto. Mbah kita nggak tahu apa itu Ibu aku tahu, karena nonton bareng sama aku kalau itu. Iya. Ibu Anda kan Masa berapa menit sih? Oh, itu udah selesai. soalnya dingin. Yo, kita lanjutkan perbincangan nanti di lain tempat. Lihat Tapi masih dengan orang yang kita sama. tuh. Jangkarnya. Kita lanjutkan balapan nahkoda. Saya dan Ai melawan Dilan dan Leo. Orang-orang konyol. Saya sebenarnya nggak mau balapan. Bukankah kita menang? Yap. Mau balapan? Ya. Ini lurusin lah, lurusin. Ya. 1. 3. Coba jalan. Wah, tabrak kan curang dia loh. Wis. Woi, aja aneh-aneh. Ayo kita balapan. Ya mau curang. Hei, tidak boleh, hei. Hei. Nggak boleh curang. Hei. Nggak boleh. Nggak boleh. Sudah. Mana finish kita? Oke. Parkiran kita mana yang merah? Oh, merah kuning. Berarti aku sebelah yang merah itu, ada yang kuning. Oh, enggak harus. Enggak harus. Oh, kanan. Kita sana. Kita yang sana. Sana. Oke, sampai Pak Tua. Sampai. Sudah selesai. Kita ada di
ngomentarin si Dilan gitu. Bagaimana Dilan? Curang tadi. Yang curang dia ya, yang narik duluan ya. Itu membuktikan bahwa kecurangan tuh apa namanya tidak akan pernah menang gitu. Kejahatan tidak akan pernah. Yo, ditarik duluan tuh. Kampret tuh. Tapi namanya emang itu kencang merah itu lebih ke lakon menang. Tahu nggak ini gimana? Ini kayak orang kayak nggak punya tangan.